Mae'n sefyllfa wahanol ar draws y byd, mae argeuledd y Brechlyn yn bryder i lawer. Heddi mae cyrff fel Oxfam Cymru a Cymorth Cristnogol Cymru yn galw ar Lywodraeth Cymru ac aelodau Senedd yma i Caerdydd i gefnogi'r galw i sicrhau bod gwledydd y byd yn cael y Brechlyn. Jonathan Tench sy'n ymuno dyn ni nawr o Swyddfa Comisiynydd Cenedlaethau'r Dyfodol Cymru, swyddfa sydd yn cefnogi'r ymgyrch yma. Croeso mor ato ni, Jonathan. Bore da i chi. Diolch mawr, bore da. Mae'r sefyllfa yma wedi cael ei ddisgrifio fel apartheid Brechlyn, geiriau cryf iawn. Pam mae'r geiriau yna'n cael ei defnyddio? Geiriau cryf, sefyllfa cryf sy'n wynebu gwledydd isel incwm. Os yn ôl ymchwil Oxfam, mae gwledydd tlawd yn cael llai na 100 o'r Brechlynau sydd wedi cael ei gynhyrchu yn Byd-eang hyd yn hyn. Felly, sefyllfa difrifol sydd yn wynebu gwledydd isel incwm. A beth ni'n galw am heddi yw i Llywodraeth Cymru, i Senedd Cymru, anfon llais gryf i Llywodraeth y Deyrnas Unedig i orfodi cwmnïau fferyllol i rannu gwyddoniaeth a gwybodaeth nhw ynglyn â'r Brechlyn gyda gwledydd isel incwm, fel bod gwledydd fel Uganda sydd heb cyflanwad Brechlyn ar hyn o bryd yn gallu cynhyrchu Brechlynau eu hunain. Faint o ddylanwad chi'n credu sydd gan Senedd a Llywodraeth Cymru yn hyn i gyd, allan o'i dwylo nhw i raddau, beth chi'n gobeithio gallen nhw wneud? I raddau, ie, ond mae achos moesof yn hyn yn dos, lle mae angen i ni edrych ar sut i achub bywydau a sut i dod gyda system cynnaladwy i'r byd i mynd i'r afal gyda'r pandemig. So, dyn ni'n gofyn am pwysau cael ei roi ar Llywodraeth y Deyrnas Unedig. Mae'r Prif Weinidog Cymru yn barod wedi gweud bod Cymru yn barod i helpu gwledydd ar draws y byd gyda'r pandemig. A dyn ni'n gofyn am llais gryf nawr i cael ei wneud. A llais glir yn dweud wrth Llywodraeth y Deyrnas Unedig nawr yw'r amser i peidio rwystro orfodi y cwmnïau yma i rannu beth maen nhw'n gwybod ynglyn â sut i cynhyrchu Brechlyn. Ac ar y foment yn y World Trade Organisation mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig yn rhwystro ymdrechion i rannu y Brechlyn. Felly mae fe'n sefyllfa difrifol iawn. Mae De Affrica ac India wedi mynd ati i creu polisi yma i trio cael cwmnïau fferyllol i rannu beth maen nhw'n gwybod ynglyn â'r Brechlyn. Ond ar hyn o bryd mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig a'r Almaen ar ochr y cwmnïaeth sydd yn gwrthod rhannu beth maen nhw'n gwybod ar hyn o bryd. Felly, dyn ni'n gofyn i llais gryf o Gymru i mynd yn erbyn hyn. A llais sy'n cael yn ymuno gan pobl fel arlywydd America, Joe Biden, mae fe ar yr ochr iawn ar y dadl yma. Felly, dyn ni'n gobeithio bydd Cymru'n gallu anfon neges glir. A pa mor bwysig yw i bod hyn yn digwydd, bod mwy o wledydd yn cael y Brechlyn? Pa fantes yw i wledydd eraill o ran iechyd? Ie, yn hollol. Wel, os dyn ni'n gadael i'r pandemig lledaenu yn gwledydd trafod, mae hwnna'n mynd i bygwth iechyd ac economi ni. O'n i'n gwrando i beth oedd Oxfam ni ynglyn â'r yn Uganda, ac ar hyn o bryd mae stadiwm pêl-droed yn Kampala yn Uganda wedi cael ei troi mewn i corffdi oherwydd y niferoedd o bobl sy'n marw o Covid-19. Ac os dyn ni'n gadael i Covid lledaenu ar draws Affrica a mewn mannedd eraill yn y byd, bydd hwn yn bygwth i ymdrechion ni gartref i mynd afal gyda'r pandemig.